Manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le mosooi pula. E laga ali ua puaina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei. Ua soo ai nei Samoa. Ioe, ia, toe faatalofa atu i lenei itula afiafi, ua tilotilo atu 23 minute e tea ai le itula e 10. Ia, e pei o lea ua toe agai mai itula o le afiafi ona ua faaauauina pea le polokalame masani sa atofaina mo lenei itula, mo lenei afiafi. Ia, e gata o le tatou polokalame foi le masani ona taua o le Ia Outou Manuia, ia, a o le fetu o le afiafi, ia, pe ua le talafeagai taimi o i latou e feagai ma lenei afiafi, ia, pei o le agaga lava ia faaauauina polokalame a le tatou alaleo. Ia, e manatu foi la o le a tatou agai pea i le tatalo na amatalia ai le tatou polokalame analeila i le afiafi e le susuga i le alii faifeau ma le tatou polokalame Ia Outou Manuia, ia ona faaauau atu ai lea o le tatou i lenei lava itula afiafi. E le o toe na ma le laina Samoa, ioe, le gasegase o Malo o lo o feagai ma lo tatou atunuu. Ua le o toe i ai foi se mea o toe lilo i lalo e le gata o le taumafai mai o le tasi vaega, taumafai mai le tasi vaega ina ia saili po o ai e sao. Ioe. Pei e agai ai faapena le tatou polokalame o lenei itula afiafi, ona o le taimi ua ou tilotilo atu pe toe tasi ma le afa itula ia ona ou tuua lea o le tatou ofisa nei, ia pei ua amata atu ai faapea le tatou polokalame o lenei itula afiafi. Ia, e ui o lea, e le i, e ao pea ona ou muai faatalofa atu Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe, e ui ona o lea ua agai ina tuneva le afiafi ia i matou i inei, ioe, o lea ua savali matou i le vaeluaga o le po, ia e ao pea ona ou toe faatalofa atu, ioe, Samoa i lenei itula afiafi i lau faafofoga mai, po o fea lava ia so o se tafa o le kelope o lo o e lagona ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, ia ou te toe faatalofa atu ai ia te oe, ia e fai ai au ma sui o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou i ona vaega eseese, Ia, matou te toe faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Alii manumalo. Ia, ae manatu o le a paapaaveloa le tatou polokalame ona e le umi foi se taimi ou te tautuaina ai oe i lenei itula afiafi. Ou te amata atu faapea Samoa ona ua pei o lea ua agai mai ina faapea le va, le ua agai ina va le fogavaa i Vaega Faaupufai a le tatou Malo o lo o i ai i le taimi nei. E fa'i foi o le taumafai mai o le HRPP, ia ae le mafai foi, ioe, e nofonofoai ia le vaega le Faatuatua i le Atua Samoa, ona o le tulaga o lo o i ai le gasegase, ioe, o Malo i totonu o lo tatou atunuu. O le mea mautinoa, ia e pei o lea lava ua fefaloai itu ia e lua, ioe, a o lo o faatalitali le atunuu. Lea e pei o lo o tausaili po o ai e sao, o ai e sese, a o lo o faatalitali lo tatou atunuu. O le tautua lava ia ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e faamanino lana pitolaau, ioe, ia manino le faafofoga a tagata e pei ona taumafai mai lea vaega, ae taumafai mai foi le isi vaega. O le manumanuga, o le vaai a atunuu eseese o le lalolagi i le mea ua taua o le tagata Samoa. A o matou o nonofo ai i le atunuu lenei, o le faitau foi lea a lenei atunuu ia i matou o tagata ua taua o tagata Samoa. So e le mafai la ona tuua i lalo so matou leo e tatau foi ona faailoa le tulaga o lo o i ai foi Samoa nonofo i atunuu eseese. Aisea? Leaga e faitauina foi lo matou nonofo i atunuu ese mai ma Samoa, ioe, ona o tulaga ma gasegase o lo o gasegase ai lo tatou atunuu i ona upufai. Ua pei ua laualuga ai upega tafailagi, ia e faai o le taumafai mai o le isi vaega e taumafai mai ia le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa e faamanino le latou pitolaau e muamua i fuainumera, lona lua i le Tulafono, ioe, ia ae lona tolu le aotelega so o se Samoa i le lalolagi nei. Lea la ua fetaufaoai le mai ma le magalo i vaega ia e lua, ae le gata o matou, e lelei lava tatou Samoa o lo o nonofo i totonu o Samoa. Ioe, aisea? O lo o malupuipuia ia tatou atunuu i ona vaega uma. A o Samoa i fafo mai o Samoa, ia pei o le mea e laumanuia ane ai o le Samoa, ua faigofie lava ona pei e agai faapea ua le o toe lilo i lalo mataupu o lo o afaina ai lo tatou atunuu i le vaai atu a atunuu i fafo. E pei o le afuaga lena Samoa, ae ou te le i amatalia i le vaega lea, e le mafai lava ona, e mafai lava ona e fai mai, aua ou te faaituau ma lau talanoa. Ioe, aua ou te faaituau, e mafai ona e fai mai faapena. Ae pei ona ou fai atu Samoa ia te oe, e le o se taimi lenei o se tu vaelua o se tagata po o le tu le neutral, o le taimi saili fofo o le taimi lenei. Aisea? Se leaga o lea e mataitu Samoa e le lalolagi ma ana mataupu e talanoa i ai. Ioe, e le, e i ai la le manatu o le siufofoga o le taeao fou, leai o le atunuu tatou te aia tutusa uma i ai. E tatau foi la ona ave i ai so tatou sao ma so tatou foi lagolago, ia e ala i lo tatou logo puialiia o le atunuu ma faaali mai sou finagalo, o le a foi se mea ua e manatu i ai, e tatau lava ona logo puialii o tatou tagata, e le gata o Samoa o alaala ma alaalatai i totonu o lo tatou tofi o Samoa, ae so o se Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, e tatou te aia tutusa uma. Ioe. Ou te manatu foi, e le aoga i ituaiga tala lea faapea mai e tuu atu le Malo ia i latou o lo o nonofo ai i Samoa e faitalia latou mafai. A tuu atu o lea tatou te mataituina le tele o le corruption ma faigamalo leaga o lo o tatou tilotilo i ai, O le a la le tulaga e tatau foi ona lagona se leo o i tatou i Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Aisea? Leaga tatou te tofuoo uma, tatou te tofu lagona pe a oo ina faitioina lo tatou atunuu ma lo tatou Malo, ioe, e atunuu tetele ma so o se atunuu o le lalolagi. Ia taoto ia la atunuu tetele. Ioe, taoto ia atunuu tetele leaga e le fai upu o si a tatou tamai Malo pe a feagai ma atunuu tetele. A o le feagai ai o lo tatou tamai Samoa ma Toelau e laitiiti atu ia Samoa ma Niue, a o lo o mautu ma mausali a latou faigamalo. O atunuu laiti o le Pasefika e pei e tilotilo i luga ia Fiti, Samoa ma Toga e fai e pei o se uso matua ia i latou, e aoao mai ai ma faatonutonu mai ai i ni a latou vaega i faigaupu o mea nei o Malo, ae matamata atu tamai motu ia, o le a le tulaga o i ai le tatou atunuu. Lele o le a agai ina fia masina, lea ua tatou agai i le vaiaso muamua o le masina o Iuni. Masina muamua o Iuni, a o le a le tulaga lea e i ai? Ia, afa le tausaga, le i ai se tatou Malo. Ioe, o lea lava e faapea mai le isi vaega, faapea atu le isi vaega, ia, a o lo o faatali, ioe, o le onosai lava ia, o lo o ia, ioe. Ou te manatu lava o Samoa o le atunuu onosai. Ae manatua foi e ala ona tupu le onosai, ona e i ai mea o lo o tutupu. E le teitei lava, e le faapea e saogalemu ma tulaga lelei mea uma, ae fai mai tatou onosai. O le a le mea o le a tatou onosai ai fua pe afai o la e saogalemu mea? Ae ala la ona fai mai tatou te onosai, ona o lo o i ai tulaga faaletonu o le tatou atunuu. Ioe. Ma o le atunuu so o se tagata lava e i ai lona leo, ae aua ia le vaoia faapea e leai. O si a tatou mea tatou te tofuoo lagona uma i ai. O lea la pei ua amata faapea le tatou polokalame ina ua ou tilotilo atu o lea ua 32 minute, o lona uiga a toe tasi ma le afa itula, ia ona tatou taumavae foi lea i lenei itula afiafi. Ae faapena le lagona Samoa, ua ta matamata atu nei, pei sa i ai le mea muamua pei na o le vaega masani lava latou i le social media ma latou vaega faasalalau a le Faatuatua i le Atua Samoa, lea la ua oso nei i luga ma le HRPP i le latou foi i luga o vaega o le 2AP ma mea faapena i luga o le TV, TV a le, ou te le iloa po o ai ana TV pe ni TV private owner po o ni TV a le Malo po o le a, a o lea sa ou matamata nei ai lava ona ou sau ae ou te le i tuua lo matou fale, na ou matamata i le TV, o le TV Samoa, ou te le iloa po o le a le channel lena, po o le channel 1, 2, 3, ia, ae ou te le malamalama foi po o TV o ni private owner po o ni TV a le Malo. Lea la na ou matamata ai ananei i lafoga foi na aumai ai i luga o lea foi televise a le atunuu. Ioe, o le Sui Taitai o le HRPP, o le Failautusi, le alii o Leala, ia ma le tamaitai sa loia. Lea faatoa ou mautinoa nei, e le o toe faaaogaina ni ona tusi loia. A o lea la pei na ou matamata i ai nei, e tele se faanoanoaga a le tatou polokalame ina ua ota matamata atu o tagata aooga lelei, aoaoina lelei. A o lea la e mautinoa nei, e na o mea, ioe, faapaitau, o lau lea tau i ai i tulaga ia. Taumafai mai le isi vaega, le vaega lea a le Faatuatua i le Atua Samoa e faamatala lo latou mautinoa. A tatou saili ia Samoa, e moni le taumafai mai e fua i fuainumera 26, 25. A o lea la ua tulei mai le pitolaau e taumafai lava e saili se aoga, lea e fai mai lava, e leai, e 26 i le 26 e fua i luga o le faaiuga o le Court Appeal lea na fai, e faapea mai le tali a le Faamasinoga Apili lea na fai, ua manumalo le 10, ua se tai taliga, ua fiu foi taliga o tagata e faalogo i ia mea. Ae pei o le pitolaau lava ia a le tatou, e toe faamanino ma faamalamalama e fesoasoani atu i lau faafofogaaga ina ia aua ne i faaseseina. O le pitolaau la a le tatou polokalame, i le tau matau atu, e sao i le matou tilotilo ma le vaavaai atu, e moni ua uma ona fai manino lelei le manatu o le Faamasinoga Apili, e 6 e le 5. Ua talia uma foi la, ou te talitonu ua talia uma e vaega e lua, talia e le FAST, talia e le HRPP. O le maga lea e faanenefu i le mea lea, ma e musu la le HRPP e faamatala le aveese o le sui. E pei na ona talanoa pai loa i faamasinoga, ae e mumusu e faamatala le sui lea, lea na tau faaofi, ua le ofi. Ia pei e faamanino, o le sui na taumafai e faaofi, lea ua aumai le tali a le Faamasinoga Apili, ua matua le ofi, leai se ofi i totonu o le... O lona uiga, tape ese la le sui lea, ioe, e le o faaaogaina, o le tala lena a le Faamasino ma le iuga a le Faamasino ina ua uma ona faamatala le 5 ma le 6, ioe, e sao o lea ua faamaonia le 6%. Agai ai loa i le isi vaega o le tali, o lea ua faamaonia le solitulafono na ave ai i totonu. Ae faafogafoga la i talanoaga o mea ia, e le talanoa le mea lea. Ioe. Pei na ona oso mai i, oso i le faavae, oso, ae ia manino pea, o le finauga lea o lea e finau mai ai ia le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa, ona ua le faaaogaina le sui na tau faaofi mai. Full stop, vai ese le manino. E le o faaaogaina, o lona uiga, 26, 25. A o le tulai mai o le 6 o sui, lea la e tau aumai ai le latou manatu, e 26 latou, 26 le, e le o 26 le taimi lenei. Ioe, ia manino pea Samoa. O le matou foi lea faitau atu. E sao ua manumalo le faaopoopoina i le 5 ua 6, ae le o mautinoa e le o faaaogaina le latou sui ia Aliimalemanu. Pei o i ina e oo loa i ai le talanoa, faanunumi loa le talanoa, a ua le matua faamanino mai, o le matou sui lea na tau ua le faaaogaina e le Tulafono ma le Faamasinoga. O lona uiga, faatoa maua lava se tina i isi faamasinoga ia o lumanai, a maua ai la se tina i ina, o lona uiga e manino lava la e le faaaogaina i le mea lea. Se pei o si vaega lena o lea e tau agai i ai le tatou, ioe, faamolemole Samoa i lau faafofogaaga, leaga o lea ua pei ua sau le isi vaega, sau le isi vaega, saili po o ai tonu e sao. O lona uiga, o lea e taumafai mai le moni o le taumafai mai a le FAST, e 26, e 26 so far, according i le result a le Faamasinoga, e sao la le FAST i le matou faitau so o se Samoa i le lalolagi nei. 26 and 25. E 26 le... A o le finau la lea e finau mai ai le isi vaega lea, e 26, o lea e fai mai, ua le toe 51 nofoa o le Maota Fono. E 52. Ioe, pe a o tatou agai lava i fuainumera, ae a tatou saili i le tulaga tusa ma faamasinoga, e le sao la le finau. E sao i lona aotelega i le 52, e le 51, ae leaga e le 5, e le 26 sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP o lo o i ai i le taimi nei, e 25. Ia manino pea mea ia i le faafofoga Samoa. A tuu i le faaiuga o le Faamasinoga Apili, o lona uiga e tusa ma le latou, ioe, aumai o le 6, a ua le 5, o lona uiga e 52 ia nofoa o le Falefono i le taimi nei. Ae a saili foi i le toe faapea mai o le Faamasinoga o le sui na tau faaofi e 26 ai, e le o toe i ai i totonu o le 26. Ua tape, ua aveese, ua togi i fafo i lona upu faa-Peretania o le void. O lona uiga, ia manino pea lo tatou atunuu Samoa, i le taimi nei, i le taimi nei lava, e 26 i le 25. Ia, e a, le a sau faafofoga Samoa i lenei itula afiafi. Manaia se i ta se tatou pese, ia ona foi mai lea faaauau atu le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ua ao le pogisa faapea ona puniti o le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. Ua fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofai solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se i faalava ai. A o se atofagu pe lava ai o se papa mafu. Amo ia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Se i alofa mai o lou ola ua le mafai. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Nofi mai mafia ua soo ai le taulaga o Apia. E lafoaiina o ia o se tasi e le alofaina. E masaesae o ulavalava e le taina. Punou ma savali leai se upu e fai mai. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Mapu mai le paolo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Ioe, ia a a o se tauau foi se i ota faalagolago atu i ai i taimi faigata, ioe, o le tatou atunuu. Le siufofoga matagofie o le uso ia Savea L. Harrington, ia ma lona siufofoga matagofie pei ona outou faafofoga mai ai i le pese lena faalagolago mai i lou tauau, ioe, se i ota mapu atu i ai. O le tulaga o fuainumera, tele se taimi na ou talanoa ai foi i le taua o fuainumera. I le tau faitau atu i itumalo vaevaeina o lo tatou atunuu, 51. Lea ua afaina lotoifale o lo tatou atunuu, ona o mafaufauga e avatu i fafo, ioe, e le mafai ona o tatou o ese ma le faaaogaina o le itupa o tina. O tina lava ia, e le mafai ona tuuesea e se tagata Samoa le va feagai o le tina, le tama, o le tuafafine ma le tuagane, ma le va o tamaitai e oo i totonu o nuu ma afioaga. Ioe, e maualuga lava le vaai a le tagata Samoa, ioe, i le mea tau tina, teine, tamaitai. O Samoa e le maulalo lana vaai i le tulaga tau tamaitai. Ae pei ua avatu lagona ma mafaufauga o atunuu i fafo e faapea e faataua. O Samoa e le toe tau faatauaina ni tina. Ua leva ona taua. Ma o a mea alai ona... A e vaai foi i Samoa, ma so o se atunuu o le lalolagi, faafitauli uma e tutupu i Samoa i va o mea nei, e tutupu uma i atunuu uma o le lalolagi. Ae pei o mafaufauga ia na fatu ai pasene ia, 40 tausaga o i ai le tatou faigamalo i le tulaga lea. A faamatala la le vevesi o lo o i ai i le taimi nei, e foliga mai ai, e le i lava tapena la le faigamalo i le 40 tausaga lea faatoa toe tau fatufatu ni mea ma foliga mai o Samoa na te le i amanaia tina. E fua le vaai fai mai o le vaaiga o Malo o le lalolagi, ia faapea ma faapea ma faapea. Ia 10 se pasene po o ai lava e alu atu ai le mafaufauga lea. Po o ni mafaufauga e o atu i fafo i Malo tetele nei, po o ni mafaufauga na afua mai totonu o le tatou laueleele, e tasi le lagona, e le i e faatauagavale le vaai a Samoa i ona tamaitai, mai le amataga ma le foafoaga o le atunuu. O lea la ua fai ma mea pei e vevesi ai le atunuu o Samoa, ma tele ai le tau faatalitali, a o lea lava e faapea ma alu faapea le matagi i vaega faaupufai a le tatou atunuu. Ae pau o le mea manaia, ana le tulai mai nei le Vaega Faaupufai lea a le, ioe, a le Faatuatua i le Atua Samoa, o le a le tulaga o i ai Samoa? O le a le tulaga o i ai Samoa? Tasi le leo, tasi le faatonuga, pule aoao ia Samoa, o le a le tulaga o i ai Samoa? Pe ana le faateia nei i le mea lea, ia faafofoga la i le tulaga lea. O lona faaletonu, 51 pou o itumalo Samoa, Upolu, Savaii, Manono ma Apolima. Filifiliina le 51 ona itumalo. E tasi le sui faipule mai le itumalo e maua ai le 51 fuainumera. A o ina ua pesia tatou i mafaufauga atu i fafo, fafo mai ma Samoa, lea la ua faapasene ai le 10% lea, lea ua vevesi ai nei le tatou atunuu i le 10% lea, toe taumafai loa e faaofi atu. O fea la le mea e alu atu lea e nofo ai? Na saili lea po o fea tonu le mea e lua sui o le itumalo. Ae a silasila la le tatou atunuu i sui e lua mai le Gagaifomauga i le nofoaiga faatoa mavae atu nei, o le a se vaaiga na tatou vaai i ai? E le i tutu faatasi sui ia e lua, ioe. Feeseeseai le sui tinā ma le afioga, ioe, i le Laauli a le Malietoa, le susuga i le Laauli. E feeseeseai manatu. Ua omai faipule o le itumalo e tasi tau i totonu o le fale fono a le atunuu. Le a le matagofie a tatou Samoa e te tilotilo i vaega ia? Ia, o lea ua ou vaai atu i si ou afafine Vera Sua, ua taunuu outou, ia faafetai i le Atua ua taitai atu outou, alofa tele atu ma outou uma. O le a la le vaai, o le a le matagofie le vaai a le tatou atunuu ae omai ni sui se lua, pe sui tamaitai uma e toalua, pe sui tamaitai ma le sui tama i le itumalo e tasi, ae omai feainai i totonu o le Palemene o le Maota Fono o le atunuu. O le a se faatatau a tatou Samoa i le vaega lea? O le a se vaai a le tatou atunuu i tulaga faapena? A filifili mai nei, omai nei le faataitaiga pei ona o le mea ua tupu, lea na matauina e le atunuu le lē o faatasi o Laauli ma le sui tamaitai lea sa tulai mai i le vaega lea. O le a le tatou mataitu, o le a le tatou matamata i le vaega lea? Leai se matagofie na i ai. Ioe. Se i oo lava ina tulai le tamaitai fai mai e ui lava ina ma ae ou te le lagolagoina lou tuagane. O le a le aoga e tau tuagane ai? O le a le aoga e tau tuagane ai? Ae omai totonu i i feeseeseai manatu ma lagona, ae afua i le a? Afua i le 10% lea. Afua i le 10% lea. Aisea? Leaga e le mafai ona toe alo le maota o le atunuu i mea ua faaiugafonoina. Ae faauta la i le tele o le afaina. Lea foi la ua faaopoopo le isi sui tamaitai. O lona uiga e lua itumalo ia o le a feagai ma le ituaiga mea lea. Ioe. Ia, 52, 51. Ia, faaopoopo le isi tina, ina ia faamalieina le 10% lea. Ona omai foi lea o totonu, a omai lava i itu e lua, e eseese itu e i ai, ona omai foi lea i i e faaali ai, e le o le mea lena e moomia e se itumalo Samoa. O le omai o ni ona sui feainai i totonu o le Maota Fono. Faafefea ona fai ia tulaga faapea? A o fea mea e sau ai le sasi lea? E sasi mai luga o le 10% lea. Na masani ai Samoa. A lea ua fai atu le tatou tala. Lea ua fai atu, o Samoa lava ia, e le faatauagavale le vaai a le tagata Samoa i ona tina. Leai. E tonu e faapena le nuu o Isaraelu ma lana vaai na te faale faatauaina mea ni o tina. A o le Samoa, ma so o se atunuu o le lalolagi, ou te talitonu e leai. A o i ina e pisia atu ai faamai e agai atu totonu o le tatou atunuu, na oo lea i mea e manuia ai, oo i mea e tauleleia ai le Vaega Faaupufai, na sii lea o mea e avatu i fafo, avatu i papalagi. Ae a oo i ni mea e faamautinoa ai ia le tumau i le pule ma le, ona fai mai na sii lea i luga o le a? E sii i luga le itupa o tina ma le itupa o le aganuu ma le agaifanua. Ae a oo ina alu alu mea foliga atu ua le tulaga, ona sii lea o le itu o papalagi. Pei la ona i ai le 10% lea. Alu se taimi o tau faamatala ma faamalamalama le matagofie o le faataua o tina. Le matagofie o le faataua o mea e tulai mai i atunuu o papalagi. Ae a oo foi la ina tumau e faamanino le mea e loto i ai ia suia Tulafono e pei o Tulafono e 3, ona fai mai loa, aua le toe aumaia mea papalagi e le se atunuu papalagi le atunuu lenei. O fea o taoto ai Samoa? O fea o taoto ai le faamaoni? A o tala ia e aumai, oka sole toulu mauga i le taumafai e faamatala mai le agalelei ma le alofa i le atunuu. O fea o faamatala mai ai Samoa? O le a le mea o le a saga pogisa umi ai tatou? O le a le mea o le a saga pogisa umi ai i tatou? Vaai lea faatoa toe lalaga mai luma ina ua agalelei i ai le Faamasinoga ma tuu i ai le a? Tuu i ai le 10% equal 6. A lea lava tatou te malamalama. Malamalama uma lava Samoa ma le lalolagi atoa i le 10% equal 6. Ea. O lena. E oo lava i le tamaitiiti na gata i le Standard 1, po o le Prima 1, Prima 2, malamalama lelei. Malamalama lelei i le 10% equal 6. Ioe. A o lea lava ua talia ma le agaga faafetai e le vaega lea. Talia i luga o le a? O lona faatauaina ma le faaaloalogia o le tasi pou o le tafatolu lea. Ia, leaga lea ua le iloga le isi, a toe tasi lea e tu mai. Toe o le a? O le faamasinoga. Ae vaai lea lava e faaaloalogia, e faaaloalogia. A lea ua pei ua fai ma mea e tau tulioso mai ai i luga ma taumafai e faamatala mai le le faamaoni. Ioe, tatou o la lea ua talia. 52 nofoa o le Falefono o Samoa. E fia itumalo o le atunuu o Samoa? E fia? A sii lava i luga, e sii foi i luga itumalo. A sii lava i luga members of parliament, e sii foi i luga itumalo o le atunuu. Tatou silasila totoa i ai, ia manino ma ia, leai, 51 itumalo. E tatau foi la ona 51 o latou sui faipule. A o le afaina la lea o le 10% lea Samoa. Lea la ua aumai le 10% ma taumafai ia, ona o iugafono ua faaiugafonoina. A lea ua ou avatua le faataitaiga leaga o le mea lea o le 10% lea. O le a le faataitaiga leaga? O le omai ai o faipule i le itumalo e tasi omai feainai i totonu o le fale o le maota o le atunuu. E le i faapea o se mea, e le i tupu le mea lea ou te talanoa atu. O le mea ua uma ona tupu. Lea na tatou matamata uma, e le o lelei le va o Laauli ia ma le isi tamaitai lena e toalua mai laua i totonu o le itumalo e tasi. O le a la, o a fa la oe Samoa? O a la fa oe Samoa i le vaega lea? A o fea e afua mai ai? E afua mai le 10% lea. Tiga na fai ae le 52 ni itumalo o le atunuu ua uma ona tofi Samoa. O le a le mea e fai? Toe atu foi toe penapena ma toe tofitofi ia sii i luga nisi itumalo palota. O le a le mea lea e taumafai i ai le tatou atunuu? Afai e mafai ona faasao mai au e se isi, a faapea e fai mai se isi ia te au e 53 itumalo o Samoa i le taimi lenei, faasao mai au. Ioe. A o a mea ia tatou te tilotilo i ai Samoa i le taimi lenei? Sole, kafi o la e sole. Ae omai lava ma le mea lea taua, ou te le talia ai ma le mea o le poto faafilosofia. E le se mea leaga le poto faafilosofia. Ae a tatou o foi i le Tusi Paia, e faamatala e le Tusi Paia mea tau poto faafilosofia, tagata Eleni. Aisea? Leaga e popoto tagata ia e mimilo upu, mimilo, mimilo, mimilo. E tiga lava ona vaai atu i le mea sao lea e taumafai lava e mimilo tu ia tofu i lalo. Ona fai mai loa lea e vaivai, e vaivai ia Laauli ma latou, e vaivai Fiame ma latou. O fea e omai mai ia tulaga? O le a le ituaiga tagata e gagana i le gagana lena? Faatoa uma nei lava na fai atu le Akiepikopo. O le mea e gata ai Samoa i lana vaai. O Samoa, e alu alu lava faapea, e fetaui loa ma le aufaigaluega a le Atua, na ifo loa laia lea. Aisea? Se leaga e mamala le atunuu. Ae vaai e gagana ai foi i upu ia, o Samoa e mamala ana upu. A o fea lea e agai i ai le faamoemoe lea? Matautia. Matautia ma te finau ma le isi tagata e fai mai e le, ou fai atu e le leaga le poto faafilosofia. There's nothing wrong with that. But e i ai le mea tatou te tilotilo ai. O le tagata ia e poto faafilosofia, e poto e milomilo, e poto e mimilo mea, e poto ina ia, ina ia manumalo. A lea lava e mataitu atu e le atunuu atoa. E mataitu atu e le matamata ma lou faanoanoa tele ananei i le finau a le alii ulupoo lea ou te le iloa po o ai le suafa. Toe e tele mea e le iloa teu le va o le gagana. Ae matautia le alualu pei lava e sao le mea la e agai i ai lana talanoa. Sosoo ane lea la faatoa ou iloa nei le isi la lea le loia lea na latou tonu mai. Lea faatoa ta iloa nei e le o toe faaaogaina ona tofi loia i totonu o le atunuu. Ou te le iloa pe aisea. A lea faatoa faamatala nei e le tagata ia te au, e sao lelei e le o toe faaaogaina. A o le omai lea e omai ai i totonu i i, lea e omai e faamatala mai le mea, ia lea ou te fai atu. 51 itumalo o Samoa ua uma ona tofi. Uma ona tofi Samoa. Toe o atu foi le vaega lea, toe liliu isi vaega, maua ai vaevae itumalo ua uma ona tofi. Vaevae itumalo Samoa ua uma ona tofi. Lea la e 51, e tatau ona tasi le faipule, sui faipule i le itumalo e tasi. E 51 lava la ia sui faipule e aofia e faia le Palemene o Samoa. A ua afua nei ona agai i ma toe agai i ai le Faamasinoga ina ia faamalieina le 10% lea ma i latou na apilia le mea lea. O ai la tatou lea e faaletonu i mea ia? Ae la saga tatou nofonofo lava Samoa e te malamalama i le vaevaeina o Samoa, e fia itumalo o le atunuu. Ae a omai la itumalo ni sui e toalua, lea na mataitu le le tutu faatasi o Laauli ma le tina faipule na la toalua. Ae omai pei e feainai i totonu i i, pei e le, ioe. O le a le vaai ai a Samoa? E le matagofie. Ae afua mai le a? E afua mai mea ia na fai e le Palemene, le 10% lea. Aisea ua faapea ai? Aisea ua faapea ai Samoa le atunuu pele sole? O le a saga tatou nofonofo lava. O le a le mea o le a saga nofonofo ai? Ua leai se leo e tulai ai ma fai Samoa. Ua le mafai ona tulai mai e faasao mea ia e sese. A lea sese muamua lea. Silasila la, le matagofie o upu na ave ai le solo tetee a tina. E tele mea na ave tonu i le aso na lau ai le faaiuga lea, ae toe ave e o faatasi ma le valaau ia Tumua ma Pule, ioe, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Se i potopoto ane i Tiafau, faauta la outou. O le pei o le faauluuluga lava e pei e faatietie tina i le maasalafa. Ae na e faafofoga i se leo o se tina i faigalauga ia na i ai? Nothing, nada. Tele le afaina o Samoa i mea nei. Tele le afaina. Lea la e taulagi atu fai mai e faataua tina i le aso Toonai, i le aso Gafua lea. E faapefea ona mei e faataua tina? O ai lea e tulai atu i le taitai o le isi Vaega Faaupufai? O se a? O le tina. A o lea ua fafatu atu le solo a tina ina ia, ina ia faatautee i le tina lea ua oo i le tumutumuga. Le tina o lea ua totofi ma ave i ai le faamoemoega o le atunuu atoa e taitaia le Malo, ua tulai mai i lona tulaga taitai, ae vaai o lea ua fafatu atu le isi faiga lea, e avatu e malie lona faaupuga, e seetia ai tina na savavali, ae latou te le iloa le fuaitua o mea uma ia. Ioe. Latou te le iloa le mea lea e fafau, se i avatu tina e faatietie i le maasalafa tina, ioe, e fai le taua ma le tina ua tulai mai o le taitai o le atunuu. Faauta i mea e le i oo i ai le silafia e le toatele o i tatou. Faafefea ona tatou o atu e fai ia mea faapea? E lau atu ma augani tina o le atunuu, e o atu e faasagatau i le ua fai ma taitai o le atunuu. O ai? O le tina. Mo le taimi muamua i le atu Samoa ma le Pasefika atoa, e te le mitamita ea Samoa i na faiga? Ea. Toe oti lava si a tatou mea ia tatou, ona o le a? Naunau i le pule, suamalie le fai faatonuga. Suamalie le fai atu tuli oe, tuli oe. Suamalie le fai atu falepuipui oe, falepuipui oe. O fea e fai i ai fofoga ma mafaufau o tatou Samoa? Aisea le mea e le tagai ai ma loto le vaai i tulaga ia? Se i faauta i ai i tagata ia na interview mai le TV ananei. TV tasi lua, ou te le manino ai. Ou te, ou te le... Ou te ofo sole. Ou te ofo le mafai na fai nei ituaiga faiga faapenei. A na le tatou faalogologo lava Samoa ma nofonofo. 51 itumalo o le atunuu o Samoa. Ae tou te manatua foi outou, vai o le afuaga ia tatou te iloa ai, e i ai faaletonu o lo o i tua o mea uma nei. Aisea? Na alalaga le tatou atunuu ua matagofie, ua lelei, ua saoloto mea. Ae vaai o lea ua manino i i le 50, i le 10% lea na taumafai e faamalie. A lea ua avatu. Afai na e, na e maimoa i le Fono a Samoa, fai mai le, ou te manatua le tala a Laauli na fai i le tina lea. Se i faamanatu mai le suafa o le tina, ou te le iloa le igoa. O lou tuafafine oe, ioe, e sesele le matatafi i le manifinifi o le tava. E ese le manaia o lena upu. Ese le manaia o lena upu. A ua ala ona fai, o le a le mea ua fai ai ia upu o faalogologo Samoa? E afua mai le 10% lea. E afua mai le faamalieina o le 10% lea. Se mea Samoa le mea lea. Ae a oo ina faamalieina, e taumafai e faamalie le atunuu i le vaega lea ina ia tulai pea, na sii le i luga o Samoa o lana tu ma lana agaifanua. Ioe. A oo ina, na taumafai e vali se ata ina ia manaia i le vaai a le tagata Samoa, ona sii le i luga o le tu ma le agaifanua o matai ma totonu o Samoa. Ae a oo foi ina taumafai e sii se mea, ona palasi lea i lalo o le tulaga lea, ae sii le lalolagi mai fafo na afua ai Samoa mai ma mea i lona taumafai maiga. Ioe. Fast, ia mataala, ia mataala. Leaga o oe na filifilia e le Atua e laveai Samoa. Ma ou te le fefe i se mea o mea ia. Ua oo i le taimi ua tatau ona tulai mai. Lea la, afai e te le i manino i le mea lea ua ou faamanino atu, tasi lea ata tele o le taua o le taumafai o Samoa e faamanino ma faamalie. Se i vaai i le upu lea ua tatou ave i ai, ia faamalieina le 10% lea. O le a le mea fai a le 10% lea ua fai ia Samoa? Ioe, malepelepe ai itumalo. Ioe, omai i totonu ni sui se toalua. Afai nei la e tulai mai se sui o le sui tina e avatu pea le matou itumalo e fai ma faataitaiga, ae tulai mai le sui tina i i le Faasaleleaga numera 3 e alu atu i le HRPP, se, o le a le tulaga o le a nonofo ai Papalii ma le sui tina i totonu o le fale o le Maota o Samoa? O le mea manino, e le tutusa ni o la mafaufauga. Aisea? E eseese Vaega Faaupufai. A o le mea talusia, ia tulai mai se tina e toe faamalieina, la tatou faaaogaina le upu faamalieina. Aua tatou te toe ave i ai le upu faaatoaina le 10% lea. Seia faamalieina le 10% lea, lea ua uma ona tatou, ia, lea, faafetai Lupe, alii ma le manu, alii ma le manu alofa. Ae i ai la ma le sui lea na toalua mai ma Laauli, ou te le iloa le suafa faamolemole. Le tina lena na toalua mai ma Laauli. Lea ia faaulusau, faafetai Aneki, faafetai. Lea e taumafai atu ia Laauli i le faiga. Ae matua mau ai i vae, matua faasagatau, matua ona le iloa lona aiga ma le nuu ma le itumalo o le mea e omai ai, e omai ai i. E mafai ona faapea, ua i le Maota Fono o Samoa, o le mea e lufilufi ai upu, e le auai le isi i le isi. Ioe, ae lelei le vaavaai tutu i mea ia. Aisea? Leaga o lea la ua omai Laauli i i lau lea tilotilo na o au, na ou faamatalaina, sole, o le a se vaai a le itumalo a le Gagaifo, tulou le suafa i le itumalo. O le a se vaai a le Gagaifomauga 3 i le, i o latou sui ia e omai i fetotoai ai i totonu o le maota o le atunuu. O le a se vaai a le itumalo? Aua o ana o le matou itumalo, e tele le afaina. Aisea? Leaga e le o le faamoemoe, o le, o le lanu la te avea i totonu o le Maota Fono, o le lanu foi lena e lanu ai le itumalo. Can be. Ah. E mafai ona sao. Aisea? Leaga o le lanu e faamatala e tagata i totonu i, o le lanu foi lena e lanu ai le mea e omai ai. A ou sau nei e faaali atu se le mafaufau i luma o ni tagata, e mafai ona outou faapea o le lanu foi lea e lanu ai totonu o lona aiga. Vaai le tele o le aafiaga. Ae afua mai fea? E afua mai le 10% lea. E afua mai se 10% ai, o fea alu atu ai mea ia? Ni mea na fatu ae i Samoa, pe ni mea e avatu i fafo? Le a le mea e le mafaufau lelei ai lo tatou atunuu? Lea la e fou le vaega lenei HRPP, ioe, pologa, pologa, nonofo, nonofo i lalo e faasa e le tagata e toatasi na aliali ae i se social media, na o ia lava. Le lanu lava lena. E le sese le tala. E le mafai ona e alu atu o interview mai se isi, se Minisita po o se sui usufono i se mea. E sa, e le iloa. Aisea? Taotaomia le ola. Lea foi la na tatou vaaia i totonu o le fale fono, na matua usi lava le maimoa. A o tagata popoto aoaoina lelei, o atu ma faailoga. Matua usi lelei le maimoa i i le vaimea lea. Aisea? E afua mai le mea lea. E afua mai i mea ia. Ioe. Fai le fono lena. Talofa i si alii o Laauli. Talofa i le taumafai mai, lona sa, fai toatasi. Ae tu i luga fai mai le tali, na te le lagolagoina lona tuagane leaga. Lea, e toe nanea ni tau tuagane. E toe nanea ni tau tuagane. Sole leai. Leai. Sese i sini lou finagalo. Te faapea, faamalie atu ua ou le lagolagoina lau susuga le sui o le tatou faipule, faipule e toalua ia taua sui o le tatou itumalo. Tulou lava le itumalo, se i tau faamanino si au pitolaau. Ona fetotoai ai lea o sui e omai i le mea tasi. Tasi le mea e omai ai. Ae afua mai i se a? E afua mai i le 10% lea ua tatou taumafai e faamalieina. A sau nei foi la se isi faigamalo, le se isi tulai mai se isi tina e eseese le ma le HRPP ma le FAST, o le a le faamoemoe? E omai i i e fetotoai ai. E tau mai ai i i le lanu o le itumalo, i lanu o latou faipule ia o le a omai i totonu. Ea, e omai e faaali ai, e sue ai le lanu o le tagata i i le mea lea. Ae aisea e tulai ai tulaga faapea? Se i faamalie le 10% lea. Se i faamalie le 10% e sau mai fea? O le fesili lena. A o se Samoa ea e na te le i amanaia ni ona tina? Ia, lena Samoa. O le vaai lea a le tatou polokalame i le tauaofiaga na faia i le Aso Gafua i le 2 vaiaso talu ai pea. Ioe. Solo, alu atu le solo, ae muamua atu ai le tina lea. Lea ua, lea ua faatoa tau mai nei e le tagata ia te au, e le o toe loia. Ua aveese ona tusi loia. A o lea la e sau e muamua, le, ioe, e omai e le solo lea. A o le solo e a? Se i faatietie tina i le maasalafa e sava uma autafa. Ioe. A o fea e ave i ai tinā? Na o atu lea faalala i tai e leai se leo na faia i taimi na tautala ai. Fao uma e tamaloloa avanoa. O fea la o taoto ai le mea o lo o faatietie e taumafai e avae le itupa o tinā i luga? Uma lelei le Aso Gafua e le i lala i luga se tinā. Pau le tinā na tau, o le tau oso ae pe la e fai, ae vavao i le leoleo. O fea la o taoto ai nei mea? Ae a talanoa mai luga o le TV, talanoa mai luga o le suamalie upu le faalogo ae oona lona faatinoina. E suamalie i le faalogo upu Samoa, ae matua oona i le manava. Aisea? Leaga ua suamalie ia i tatou le mea o le faaoleole o le atunuu, o le faavalea o le atunuu. Aisea e saga valea umi ai tatou? Aisea ou te valea umi ai? Aisea le mea tatou te le se i tatou sao ia i se minute se tasi? Ioe. Leaga afai e saili, e le na o Tuilaepa. E fia selau foi i latou o lo o lagolagoina. Fai mai la se tala a oe lea e lagolagoina i le mea lea ua ou avatua i le taimi lenei. 51 itumalo o le atunuu e 51 faipule e tatau ona i ai. Ua tatou faamalieina le 10% lea ua i ai le sui faaopoopo. O fea? O i ai se itumalo o sau ai le tagata lea? Na o ia? Leai. O lona uiga e tatau ona toe foi le Palemene e toe sue se isi itumalo e faa-52 ai itumalo o le atunuu. Leaga a saili, e le tatau, o le itumalo ma lona sui. Ae afai ua i ai se sui, ua i ai se itumalo ua toalua ni ona sui, faafefea la pe a fetagisi isi itumalo ua tatau foi ona tailua o matou sui? Vaai le tele o le aafiaga o le mea. Afai o lea ua tatou mafai e nuti lilii le mea i ona, ia, tatou nutinuti lava la. Ioe. Ou te ofo sole. Ou te ofo. Samoa, a o e faafofoga mai, afai e tulai mai se tinā, a maea tulai mai se tinā, talosaga i ai, ia omai i totonu o le Maota Fono, ia iloa. Leaga o le ata la te valiina i totonu o le Maota Fono, o le ata foi lena o le itumalo e omai ai. O le mea manino lena Samoa. O le mea manino lena. Aisea? Leaga e tatau ona oo i ai se upu a itumalo, a o le i omai i totonu o le Maota e lufilufi ai upu o le atunuu. A o le omai la lea fetotoai ai, tainane lava le itumalo e le faapea sona lanu, a o upu ia a le atunuu. Ia, o ata ia o le aiga e omai ai, o ata ia o le nuu, o le ata ai lea o le, o le itumalo e omai ai. Aisea? Leaga o lea ua i lumamea ua faaali mai i le atunuu le fetotoai. Ae afua i se a? I le faamalieina o le 10%. I le faamalieina o le 10% lea. Ioe. Ae leai se isi mea e omai ai. Ou te toe ave lava oe Samoa i tua i le amataga o lau talanoa mai. E ave i tua i fea? E ave i tua o le komunisi ma le temokalasi. Communism and democracy. O i ina e afua uma mai ai mea nei. E le o le temokalasi la, e le o le komunisi, a o la agendas, o la faamoemoe tulimatai, o i ina e sau ai le afua uma mai mea ia. E te vaai i foliga o tagata, e komunisi. O a latou tala mimilo, e komunisi. O a latou faatonuga, e komunisi. So o se mea lava e tatou te fiu e fealofai i le vaisua lea, komunisi mafaufauga, faafelosofia mafaufauga. Ae te iloa le faafelosofia e alofia e le Tusi Paia, ioe, le mea o le tagata e i ai le poto, ae le se mea leaga. Ae tatou te faaaogaina loa e manuva ai le atunuu atoa, o i ina la e taoto ai lona leaga tele. Ae te silafia, o Samoa, ou te le iloa ia Toga, Ou te le iloa ia Fiti, ou te le iloa isi, ioe, ua ou oo uma i atumotu ia. Ua ou taumalamalama i le fuaitua o le Toga, o le Toga ma lana, ioe, foi aganuu. Ae ou te le malamalama la ia Toga ma Fiti, po o ai e faamuamua i le latou vaai i le va nonofo o tagata. O Samoa, a oo ina fai le ava, ae te i ua muamua le ava e ave i se... E te faalogo ai i se tamalii, faamolemole le tufa ave, vaai muamua ane le auauna a le Atua lea e i i. Tele na o mea a le tatou nuu tatou te vaai ai. Aisea? E ave le faamuamua i le aufaigaluega a le Atua. O le a le mea lea e tulai mai? Matua pogisa lava le vaai a Tuilaepa i lona tama faaleagaga. A o mea e gata ai le vai. Na omai lea i luga o le TV faamatala, oka, upu e suamalie upu e aumai. A o le iloa lelei atu e Samoa le vaai manino atu le pepelo o upu ia fai mai. O le a le tatou vaai Samoa i nei mea? O le a lau silasila i mea ia? Ae le o se isi la e ala foi na malosi le vaega lea, ona o tatou Samoa o lo o lagolagoina. E leai se mea e mafai e latou, ioe, ma le 25 lea, pe a leai ni tagata e lagolagoina. E le mafai foi ona tulai mai Tuilaepa pe ana le lagolagoina le toa-15 lea e o pogisa faapea. Ioe. Samoa, ou te talitonu e te le fiafia i lau tala lea o le a fai atu i le mea e tau o le ao o le Malo. E ala ona sipasipa faapea le ao o le Malo, leaga e le o ia na alu e saili le mea e tau o le ao. Mea foi lea na faigofie, tai pei o le mea lea e pesepese ai. E ala ona tou le, leaga e le i ai ni tou matua i le taimi na feoti ai o matou matua i le mau o Samoa. E faapena uma le upu lea ou te fai atu i le taimi lenei. Tasi le tagata na alu e saili le ao o le Malo o Samoa, na o ai? Na o Malietoa. Uma maua le ao, taunuu i ai le a? Le mea lena e tau o le ao. Lea e faavae i ai Samoa, i le ao lea. E faavae i le Atua lena na taunuu i le 1830, a o le Atua ua leva na i Samoa. Ae tasi le mea taua, ioe, tai pei lava o le le sau o le Faamasino Sili i le faauuga, i le a foi, i le faatautoga na fai. E faapena uma lava le mea lea. Le Atua ua leva na i Samoa, ae na se i tau atu i tagata le taunuu atu o le talalelei i Samoa, o ia la ua leva na saofai i laueleele o Samoa. E le o le taunuu atu la o le talalelei faapea o le taunuu atu lena o le Atua. Leai, o Samoa na faia Isaraelu na faia le Atua i Samoa. A o le oo atu o le talalelei, e faamatala atu ia Samoa le Atua lea ua leva na i Samoa. E faapena uma le mea lea. O le le sau o le Faamasino Sili i le faatautoga, a ua lava i latou na aumai, ioe, o tui vaaia na o i latou e faia le mea. A o lea foi ua laga ma fai mai, pe ua talaula, pe ua talie i le mea na faia i lalo o le faleie. Sole tafio la e sole. A lea ua ou fai atu, o le ao o le Malo, tasi le tagata na saili le ao o le Malo, na o le Malietoa. Alu e foi i lou nuu, ioe, sali le mutia lea e te foi ma oe, toto i lou nuu ma faatali i lagi se ao o lou Malo. Ae aumai le ao, faatali, faatali ae aumai le ao, o le talalelei. E faavae i ai Samoa. Le faavae lena o Samoa, le ao lea. Vaai i le connection o mea ia. O le a le mea na e faavae Samoa? Faavae i le ao lea. A o ai le ao? Lea na alu e sue. Na fai mai lea o le faalupega na tuu i ai. Susu maia lau susuga i le Malietoa ma lou nofoa vaevaeloloa ma lou fala na folaloa, e faalogo ia te oe Samoa. Vaai le fesootaiga o mea ia. Vaai le fesootaiga o mea ia. Ioe. O le faavae o Samoa, lea na fai mai i ai e alu e faatali i le lagi. E le o le lotu la, le ao, a o le talalelei ia Iesu. E le o le lotu EFKS, leai. O le talalelei a Iesu, lea e faavae i ai Samoa. O le faavae lena o Samoa. O le a? Talalelei lea, faavae i le Atua e ou le talalelei. A o ai e ou le talalelei? Le Atua ua leva ona saofai ia Samoa. Ae se i oo atu lana talalelei, o le tala e lelei i le Atua ua leva ona saofai i Samoa, se i manino ai Samoa, o le Atua na faia Isaraelu, na faia Samoa, ua leva. E ai tagata lava Samoa ma ona tala o le tuanai, a o le la lava e saofai ai le Atua o Sapaota, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Aikupito, o le Atua o Ausetalia ma Niu Sila, o le Atua o Toga ma Fiti, Toelau ma atunuu uma, ma le Atua foi o Samoa. Lona sui vaaia lea e i ai lena maliu na ala ai ona oo atu le talalelei i Samoa. A ua faapea o le a Samoa? Aisea ua fai ai faapea tala e taumafai e faamalie le loto o le tagata Samoa, ae natia mea moni o le atunuu? Afai la e faapea Tuimalealiifano, ae a saili, o ai e fautuaina Tuimalealiifano? O tiute ia o le Palemia. Tasi lea vaega tauave a le Palemia, o ia na te lapataia, o ia na te fautuaina le Ao o le Malo. Oi, a o lea foi la ua omai tutu atu i ma fai mai, e le i ai se Ao o le Malo i le faatautoga. A o ai na mafua na le nofo ai i le Ao o le Malo? O ai? Fai fesili tetele ia Samoa. Uma ona fautua, uma ona ave le fautuaga, aua le sau i i, ae toe sau toe tu i i. E le o i ai se Ao o le Malo. Tafio lae i nei faiga sole. E fai, fai le fautuaga, aua e te alu i le tautoga, ae toe sau tu, e le i ai se Ao o le Malo i i i le faatautoga. O fea ni faiga ua faapea Samoa? Na omai lea, ioe, teuteu lumafale mai luma ma pei e talie mai luga o le e talie o le koniseti. Faafefea ona latou tau o le koniseti le faatautoga? O fea o le lalolagi nei e omai e faiga faapenei? Samoa ala maia faamolemole. Sole, afai e toulu ou loimata i le mea, sala i lena. Aisea? Faafefea ona outou talie fai mai o le koniseti le faatautoga o le atunuu? O le taunuu o le talalelei i Samoa i Sapapalii i le 1830, leai ma se eseesega ma le avae o tagata ia na latou faatautoina. Ioe, o sui vaaia ia o le Atua i le 1830. O misionare na latou avatu i le soua o le tau ma le vasa i maila e afe ma afe, seia pai atu i Samoa le ao na saili e le Malietoa. Le ao na saili e le Malietoa. Ua a nei? E faafaigofie i le tagata na fefe i isi tagata a ua le fefe i le malelega na valaau ai e le Atua, o le malelega e lafo, e malu i ai Samoa. O le malelega e malu i ai Samoa. Ua a nei? Sole ua le malu. Ua le malu Samoa i le malelega, ua sui e le isi tagata. A o fea e sau ai le tagata? Na ia saili se Malo mo Samoa. Tatou te o ese loa ma faavae o Samoa. Ia o lena. Fai mai e te alu e faatali i le lagi se ao o lou Malo. O le a le ao o lou Malo? E le o le lotu. O le talalelei i le Atua soifua lea e faavae i ai Samoa. A o tatou taumafai e avatu nisi aoaoga faafilosofia i le atunuu, mo lou sui toatasi ou te le taliaina. O i fafo, ave sikolasipi i atunuu i fafo e saili ai mea na, poto faafilosofia na. E pei e i ai le mataupu lea ou te talanoa soo atu ai, Confucius. center tatou atunuu i fafo, e tatou tamaiti, e tatou fanau i fafo e aooga ai. A o Samoa lava ia, e tasi lona talitonuga na o le kerisiano. E le lualuagia i se isi poto faafilosofia e ala ai ona ou finauina soo le Confucius Institute ua i totonu o aoga o le tatou atunuu. Faamalie atu, pe a siisii le leo, ae usi ma le faafofoga. Sau fai atu lava sau upu na o le memumemu o oʻu laugutu. A o oe foi ia na lau punou e le se fai mai hello. Fia fai atu lava sau tala ae te i lava ua o le gagana. Faamalosi mai ma faamasani ai. Wai fai fai a nice. So se mea lava lenei olaga ia i o sona amataga. E oo foi i faiga o a teine ma tama. O le tele ia o mau tala e a nofonofo na o ia lava. Fesagai loa ma le paaga se ua le maugagana. Tau fai atu lava sau upu na o le memumemu o oʻu laugutu. A o oe foi ia na lou punou ae le se fai mai hello. Fia fai atu lava se tala ae te i lava ua o le gagana. Faamalosi mai ma faamasani ai. Wai fai fai a nice. Atonu o le isi taimi toe fetaui ai ua tea le matafefe. Au sa foi lenei tausala ua lalelei tele. Tatali e le faiva o mafaufauga o le aso na taunuuga. E le iloa sona atoatoa seiloga ua talanoa. Tau fai atu lava sau upu na o le memumemu o oʻu laugutu. A o oe foi ia na lou punou ae le se fai mai hello. Fia fai atu lava se tala ae te i lava ua o le gagana. Faamalosi mai ma faamasani ai. Wai fai fai a nice. I keep knocking on the door. Finally open o lea ua matalanoa. Ua uma ona fai le matala fai mai ua na o au lava. Roses are red, violets are blue. She said, I love you. I said, sugar is sweet, but not as sweet as you. Tau fai atu lava sau upu na o le memumemu o oʻu laugutu. A o oe foi ia na lou punou ae le se fai mai hello. Fia fai atu lava se tala ae te i lava. aso. O le fono lena na iu i ai le talanoaga i le Aso Gafua, lea sa matou feiloai uma ai ma momoli i ai faaiuga o le fonotaga sa fai muamua i le Aso Faraile mulimuli ane ai. Talofa lava, o autala mai Samoa i lenei foi itulā. E i ai le ulugalii sa molimau e lagolago iā Magele Sekati le faipule manumalo mo lo latou itumalo Faasaleleaga Numera 2. O le itumalo lea sa faipule mai ai le afioga Gatoloaifaana Amataga Kilo. Peitai, o le ulugalii lea e aulotu faatasi ma Magele Sekati. Ae o le ekalesia lea e masani ona fai a latou tufaga meaalofa i masina taitasi. O isi ia molimau tali mulimuli a Magele e ese mai i ana molimau muamua o ananafi ma molimau faasaga iā Gatoloai na mulimuli ane ai. Peitai, e foliga tutusa lava faamatalaga a le tinā iā Faauliuli Pesili ma lona toalua iā Muaau Pesili i le van paepae lea na molimauina e Vitolia i le Aso Gafua na molimau mo Gatoloai faapea na tufa atu ai meaai. O lo o teena e le toalua lea e le o ni meaai, o le tufaga meaalofa a le latou aulotu. O le taimi masani lava lea o le masina e tufa ai faiga meaalofa a tamā ma e tele lava ina faatofutofusia uma ai ma isi matua matutua o le nuu pe a lava. Peitai, na molimau Vasati i le amataga o le vaiaso, na nofonofo atu lava i lo latou fale ma vaai atu o alu atu le van paepae i le fale o le aiga latou te tuaoi. Na te le iloa po o ai na i ai i totonu, ae na ia iloa atu o lau atu ipume'a i fafo. O le tali a Faauliuli, o ia sa komiti iā Sekati e leai ni mea faapea na faia i lea aso. Ae o le tali foi a lona toalua, o le taavale po o le van paepae sa tufa ai meaalofa a tamā o le latou ekalesia, aiga o le aulotu, o mea masani lava, o meaalofa e gafatia e tamā pei o afataga alaisa, o saimigi, o suka, ae a lava ia ua tufa atu foi i tinā matutua o le nuu. I le molimau lona tolu o le Aso Lulu a Magele, o le tama ia Anne Salalavalu e palota i Faasaleleaga 2. O ia lea ma le isi molimau a Gatoloai faapea na o saili fesoasoani i le fale o Gatoloai. E le i maua ma ai na iloa i le fale o Magele. O i ina na maua ane ai le la tupe. Fai ai le faatau a Taualoa. O le tala a Anne e le i faalogo o faapea ane Magele iā Taualoa e vaai i loa i se isi faaletonu atu ai ia. Pau lana tala na fai iā Taualoa, e totogi atu lana taavale, lea na avatu ai le $45. Molimau lona fa o Pauli e nofo i Salelavalu ae palota i Faasaleleaga. Faasaga i le molimau a Gatoloai o Ioane Tomasi Sagele, lea na tau e Tomasi i le Aso Lua. O le taavale a Tomasi na lao ai iā Magele e talosaga i se $100 mo le faalavelave o Pauli. Na tali Pauli e le sao lena tala. O Tomasi na alu atu i lona fale fai atu latou lana taavale e sue ane se tupe o lona faalavelave. Ma fai ane latou iā Magele. Na latou fetaui ai ma Magele i le auala, e leai se tupe, fai mai se i alu la i lona aiga pe maua ane ai ia se tupe fesoasoani i lona faalavelave. E o atu i le fale o Gatoloai e leai se isi ma toe foi ane loa i le auala. Ae fetaui ma le pasi ane o Magele, o loa tuli le taavale a Magele. Na lalata atu loa i ai faaee i ai le pu ma faatafa Magele e alu i fafo, Ioane Tomasi, ma aumai le tupe iā Magele. O Pauli e palota i Faasaleleaga Numera 1. Na ia teena le tala a Tomasi faapea o Magele na talotalo atu iā laua e mulimuli atu, ma e na uu lava foi e Tomasi le tupe e $60. Molimau Pauli e fa fagupia a Tomasi na faatau ane ma le pepa sikaleti, ae na avane le $25 ma ia, ae le 30 pei ona uluai taua e Tomasi i lana molimau. E sosoo lava molimau nei e fa, e le i fesili lava faamasino atagia le faamalieina uma lava i fesili a loia. Molimau lona lima Magele o Magele Tofilau Taumaloto 9, e palota i Faasaleleaga Numera 2. Na ia faamaonia le tausala a le afioaga lea na fai, o ia e Taitaifono. Na atofa lana tausala ae na o le $600 lava lana tupe na i ai, na ave uma tusi, ae talosaga e faatoa avatu ia le 400 le atoaga i se isi taimi. Teena e Magele Tofilau le molimau a Vasati mo Gatoloai, faapea o le tupe na alu atu ma Magele i le tausala na avatu iā Magele Sekati. Taua e Magele Tofilau, o lana lava tupe na i ai na fai ai ia le tausala. ae faatoa totogi mulimuli ai le $400 lea na faaaitalafu o le afe. O Magele Tofilau foi lea na molimau o le aso 9 o le aso o le palota, na tu lana taxi i Salelologa faatali lana pasese o lo o fai le faatau. Ae o atu Gatoloai ma le isi teine, la talanoa lava lea ma Gatoloai, ae mulimuli ane avatu e le teine lea nai talane o Gatoloai e le masani ai le $300 ia te ia. Na avane lava e le teine le tupe lea i luma o Gatoloai, na te iloa lelei Gatoloai e la te aiga, ae na te le iloa le teine lea na avanea le tupe ia te ia. Ae o ia, o lana lagolago, sa lagolago iā Magele Sekati ona o lana matai. Molimau lona ono o Magele faasaga ia Gatoloai o Tumua Olive, o le tama talavou, na ia taua le aso 9 o Aperila na alu atu ai Gatoloai tufa atu a latou tai $40 ma isi tagata sa latou i ai i le maketi e faatau oloa i Tafaala, oloa e pei o popo, o pi, o maukeni. Na alu atu Gatoloai i le taavale uliuli na o ia ma tu atu tufa atu tupe tai $40 ma fai atu e tautuana le palota. Na taua e Tumua e na te le i taofia le taavale a Gatoloai ma e le i o foi ma ni fafine e saili fesoasoani iā Gatoloai. O le upu tautuana le palota na fesili i ai le Faamasino Sili iā Tumua po o le a le uiga o lena faaupuga i lona iloa. Ae tali Tumua e manao Gatoloai matou te palota atu iā te ia. Molimau lona valu a Magele o le tama ia Fuatogi Vave o Salalavalu ae nofo i Falelauniu, palota mo Faasaleleaga numera 2. O le tama lena alu i Savaii i lana taavale oo atu i le fale o ai loa ona tauaiga e faaaoga lana taavale i le afiafi. Ae foi ane ma fai ane e latou te o e feiloai i le faipule. Faapena ona fai. E taunuu atu o i ai foi isi tagata ma na talanoa ma feiloai ma faapea ane Gatoloai, tautuana le palota. Ma o le tupe na avane ia te ia, ina ia e kisi atu ai ma palota atu. Na fesili le loia Gatoloai, Leiataua Jerry Hunt, i le alu a Fuatogi i le fale o Gatoloai. O lana tali, na alu auā o lo o maua tupe iā Gatoloai, ma avane ai lana $200 ma le $100 o lana taavale lea na alu atu ai i Savaii. Molimau Fuatogi, na alu i ai auā sa ia iloa o la e maua tupe faatosina. Sa maua foi tupe ina ua uma le palota 2016. Ma e toe faaauau ai i le aso, molimau e toalua o lo o totoe a Magele Sekati. Tala mai le Faamasinoga i lenei vaiaso, manuia toega o lenei foi aso. Ia, ma matou manatu ai ma tau manino i ai tulaga o aiaiga na mafua ai ona latou saunoa i tulaga o le toe ave i tua o le tagi, faaopoopo pea le latou sui tamaitai ua solia ai le faaiuga o le Tulafono ma solia ai ma le faaiuga a le Faamasinoga na aumai. Ua matou teena uma ia fetuunaiga, ae ave i ai le matou mau e faaauau pea taualumaga o Faamasinoga, ae ua faatulai e tatau ona oo atu i le 48 itula ua tatau ona fai le mea e tatau ona fai. O lea ua manino le faamoemoe o le Faamasinoga ma le tulai mai, e 26 le Vaega Faaupufai o le FAST e tauaveina le Malo ua uma ona faatauto, ia, ma le 25 o sui o le HRPP e le i i ai se isi ua faatautoina pe tulai mai le tulaga aloaia. O lea sa ave le tulaga aloaia ma le tulaga faaaloalo ananafi e logo aloaia, o nei le ta o le 10, matou te savalia atu ai le Ofisa ma le Maota o le Malo e faataunuu le feiloaiga i le taeao lenei ina ia taoto i le agatonu le faamoemoe. Samoa, po o le a lava le tetele o pesega, matou te matua lava i le oo o le tausi o le filemu ma le tausi o le nofo fealofani. O le ala lea o le tapa ma ave le tusi aloaia. A na matou manatu i se isi itu, matou te le toe logoina. E savavali atu lava i le auala e tatau ona fai ai e tusa ma le iuga o le Faamasinoga. Peitai, o lo o i ai pea le tofa loloto ma le tofa mau i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tatou alu pea i aga faatamalii, logo o lea tatou te o atu. Peitai o le afa itula talu ai nei e le i taina le 10, taunuu mai ai le valaau a Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai e le talia i lo latou mau faapea e tatau ona matou o atu. Ia, Samoa ma lau sila maimoa mai i lenei aso, ia, ua matou taofi i le isi tulaga e sili ona faaeteete ma le tulaga maaleale, aua fai foi o lena o lenei. Ua matou matau ai e tusa lava ma le anava masani a lenei aiga, ia o le lagona pea le agaga o le taialalo pea le i'a a Sa Saumani ma sa Ia, ona o lea ua sau le telefoni lea ua, ioe, ua le ua motu faafuasei ai ma le tatou tala fou. Ia, ae o tatou tala fou lena, ioe, pei ona galueaiina e le tatou sui a le tatou auaunaga o lo o galue mai Samoa, le tamaitai ia le fetalaiga ia Leilua Ame Tanielu. Pei ona leila ia le tele o tatou news na aumai sao lava i le potu o le court house i analeila na faailoa mai ai le tele o nisi o vaega. Ia, ae pei o lena ua avatu ai se tasi o vaega o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ia e le gata o le aoaoina ma le aumaia o tatou tala fou ma le tatou atunuu, ia a o le faamoemoe lava ia sunui atu i faitotoa o outou maota malaoa ina ia mafai ona outou lagonaina mea o lo o tutupu, sa tutupu, ma o le a tutupu pea i totonu o lou tofi Samoa. Ia, e pei o le atoaga lena o le tautua a lau siufofoga, faafofoga, siufofoga o le taeao fou Samoa mo oe i lenei itula afiafi. Ua 11:47, toe 13 minute o lo o totoe o lau tautua ma lau auaunaga mo oe i lenei itula afiafi. Ae pei e faapena se lagona, ioe, e tau faaiu atu faapena Samoa se taofi, ina ia mafai ona lausilafia e lo tatou atunuu, ioe, le gasegase o lo o feagai ma le tatou Malo o Samoa i lenei vaitau. Ua taua ai ma pei o lo o laualuga i so o se fofoga o Samoa i ona vaega i tafailagi, ioe, o le upu lava lea o lo o tauave, o le gasegase o Malo o lo o faapea ona faagasegasea ai lo tatou atunuu. A o ai e tapena, a o ai e fesoasoani? Tatou. Tatou so o se tagatanuu o Samoa e moomia le tatou fesoasoani, ioe, i le mea o lo o faagasegasea ai lo tatou atunuu. Faamalie atu ia i latou o lo o aumai tele le mau o lo o tuuina mai, ia ae ona o le utiuti o le tatou taimi, ua ou le tolaulauina ai outou suafa, ia, ma outou finagalo, ae ou te talitonu e le o mafai ona lilo le silafaga a lo tatou Matai Sili, ioe, le faafofoga mai i le oi o lo tatou atunuu. O le mea sili ona faigata, e foliga mai, a e faafofoga i tala ia na aumai, o le matou vaega matou te naunau, ioe, e savavali i ala o le Tulafono. Ni ala o le Tulafono, le uma ae o le palota, taumafai e fafau ina ua maua le numera ma le mea e agai i ai le sui sa tutoatasi. O le a so outou finagalo i le vaega lea? Lea faatoa fifiti nei ma toe agai ina ua toe maua se avanoa i le avanoa lea i le faamalieina o le 10% lea. Ae a fesili i le 10%, o le a le mea lea lelei o lo o maua mai le 10% lea? Le a mea na le fai se faaiuga toa-10 tina full stop? Aua le faapaseneina fua, toa-10 tina o le tatou atunuu e faailoa ai le faatauaina e lo tatou atunuu o le itupa o tina. Pe toa-10 ua tele, vaai lena ua tele lena, nai lo tau faapasene ua tumu ai le vevesi ma lua fesasi ai faaiuga a le Faamasinoga ona o lenei pasene. Le a le mea na le aumai 20 tausaga o tapena le tatou aiga, le tatou Malo i le Vaega Faaupufai e tasi, ae vaai o lea e vevesi i mea ia. Ae 20 tausaga o i ai i le faigamalo. A lea e le i mautu nei mea faatauvaa i le 40 tausaga. O le a le tatou tali i ia mea? A na o se Vaega Faaupufai na tapenaina Samoa i le 40 tausaga, e le toe fesiligia mea ia i le taimi lenei. Pe a na faapea foi i ai le uta ma le poto e mafai, e le faatonua e le tatou polokalame, Ae tau ai ina tuu atu, silasila ane, le a mea na le tuu ia 10 tina mo le isi fia sefulu tausaga oo atu i ai, pe toe sii i luga i se 12. A o le faapasene lea, ia lea la ua vevesi ai nei le atunuu. A o le mea moni lava Samoa, o lo o vevesi ai ma faitauina ai le au atamamai o le matematika. So latou foi le fiafia ma le le vaavaai i le faatulafonoina ma le vaaiga le suiga 10% equal 6. O le mea manino lava, matua le fiafia lava i latou e i ai faailoga maualuluga o le matematika i ia tulaga faapea. E au ina faapea, sole, matua maumau atoa lava tupe a le Malo na faaaoga ai nei au. Matua maumau lava tupe a ou matua na faaaoga ai nei au. O lau tali o le 5 a o lea e sau e 6. Talu talu ai le mea lea. Lea la ua tatou taumafai e faamalieina le 10%, a ua fai ma mea e lua fesasi ai le vaai a le atunuu. Omai ai ma isi sui o isi itumalo fetotoai i totonu o le fale fono, o le maota e fono ma lufilufi ai upu o le atunuu o Samoa. Aisea? Afua mai le 10% lea. I faautala i ai. A o lea lava tatou te saga pepese ma alalaga fai mai lea la ua sao le faamasinoga, lea ua sao le mea, lea ua sao le a. Ae tatou te le vaavaai i le fuaitua o le mea lea. Lea ua uma na aumai le feau a le tama faaleagaga o le susuga i le Palemia. Leai ma se iota e tasi tatou te vaaia o ona talia se vaega o le, ioe. Na o le atili ai ona faafefeteina ma tulai mai le taumafai e mimilo mea i le poto faafilosofia. E mafainau foi ma se isi au uo i le mea lea. Fai mai e le, ou fai atu e leai se mea e leaga ai le mea o le poto faafilosofia. Ina ua ma tua e saili le mea e sau ai le mea e tau o le Confucius ma le tagata o le philosopher a le atunuu o Saina. A o le poto lena e na te mimiloina mea o le Tusi Paia. Mea na e inusia ai mo le poto faafilosofia. Afai ua i totonu o tatou laufanua ma le vaega o le soifua aoaoina o tatou fanau, o le faaeteetega lena. Le Confucius Institute, lena ua i totonu o le curriculum o le University o Samoa. O mea ia tatou te a ua tatou naunau a tatou fanau e saili se tulaga faapena faafilosofia faapena, tele i atunuu i fafo faasikolasipi ave e aooga i fafo, a o Samoa lava ia Samoa, ou te talitonu e tatau ona vaavaai i ai ma le atamai ma le agavaa lo tatou atunuu o Samoa i mea ia. Ae tatou te le i taumamao ese ma mea ia, e tatau ona mamao i ai le vaai i le ma lenei. Tina, ona e pei o outou lea na faatietie i luga i i le aso Gafua lea, e lelei ona e toe silasila totoa ia faatumauina le faaaogaina o oe, ia faatumauina le faatauaina o oe. Ioe. Ia faatu, ae aua ia te faataetaealuga le manatu, o le mea sili pe a e toe matamata totoa i ai, faaaogaina o tina e tetee i le tina o lo o tulai mai i le taimi nei. O le mea matautia le mea lena. Ioe. Ou te fautuaina le tatou aofia, aua ia le toe popole, aua le popole i le motu i tua, taoto o lea foi na ou tilotilo atu i ai, ia ae ou te le toe fai atu i ai se tala e maumau ai le tatou taimi, faamolemole. Ioe, e lelei lava le faalogologo manino ma aumai sou sao i le tatou polokalame, ae taoto pea le tagata le malamalama ia e faitalia na ia na fai. O lau tala lea o le a faamatala atu, o le amio a le taifau i po masina, a oo i le po masina, e te faalogo i le taifau e le mopu, e le mapu lana ou. E ou agai i le masina. Aisea le mea e ou ai i le masina? E ou i le iila mai o le masina ma lana sulu mai i le lalolagi. E ou la i ai le taifau, ae le minoi ai le masina. E fiu le taifau e ou i le masina, Pau lava le galuega a le masina la e o lo o fai mai i le taifau, o le susulu mai i ai o lona malamalama. Afai na i ai se taifau faapena i lou fale i Samoa ma so o se vaega o le lalolagi, e te faafofoga, afai na ou mai le 8 i le afiafi le maile i le masina, le taifau tulou, e ta ane le 2 i le taeao, ua e le toe faalogoina. Aisea? Ua gase le ou a le taifau, ua le lava. Le lava i le a? E fiu le taifau e ou i le masina, leai se galuega e le minoi mai i ai le masina. Tasi lava le galuega a le masina la e fai, susulu mai i ai lona malamalama. Susulu i ai lou malamalama i le taifau, e ou, ou, ou lava, ona gase ma moe filemu ifo ai lava lea. Aisea? Tatou te minoi loa i ai atili ai. Ia fai tatou ma masina ia i latou. O le a le masina mo tatou? Susulu i ai lo tatou malamalama. O le a lo tatou malamalama? Alofa ia Samoa. O le malamalama. Aisea? E tasi lava lata vaai, tasi lata faalogo i mea ia e taumafai mai. Ioe, e moomia le malamalama e susulu i ai. E gata le poto faafilosofia, a o le malamalama faale-Atua e susulu pea. E susulu pea le malamalama faale-Atua, ma e le gata. E au ina malamalama ai le ua pogisa. Ia, ona ou manatu lea Samoa, ia, o lea ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 12. O le tatou pese lea, ona foi mai loa lea, ona ou faamavae atu lea i le tatou afiafi. Kaukō i le Atua, e kuifo lou tino i le palapala, ke le faamaagaloa oe. Kou ke kakaʻakaʻi la kuku ko wai kou fia pupule i fanua. Fafo! Se i lafoaia le feitaga i nuu le aina. Ua loa tausaga o loo e uu pea le iu afa. Faamamuluia ma faamagoto ifo i le moana. Ua tau afiafi o le la i lou soifua malou ola. Tasi lava le manava na taua ifo ai le lalolagi. E tasi lo tafaasinomaga o ta eleele o fanua ma suafa. Ae pe ai se aea ua e naunau ai i le pule. Uso e sili le alofa nai loo le faualuga i oa ma tupe. Se i lafoaia le feitaga i nuu le aina. Ua loa tausaga o loo e uu pea le iu afa. Faamamuluia ma. taua ola faamaualuluga. O lo o pulapula mata o tamaiti o le nuu ma o taaiga. A oo mai le valaau, ta te le sau le ola e faavavau. Ae ou te toatuli atu sau ia, ta faatafea i le auau. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le El Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're. Omi omi te tonu lau o luau, vai le pepe se nei mai mau. Afifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai faapito i te tonu, vai i masai pape o se pomu. Le la mai loa o le tama se faalaiti. Ina pese ange so le na le Sofia ai le me maua. Talofa e, ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. I taimi o le ia aemaise a kama le ia o le matou aiga e selau a popo e fai ai le ulu palusami a. Ia o le ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Au Rupe Tuners Market, le liga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu uma sa le Au Rupe's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, taga talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni i le 562 247 1988. El Rupio's Junior Market. Ia, manatu nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi mo le taimi nei, ua ou vaai atu ua tea le tatou taimi ta 4 minute e tea ai le itula 12 ona faapea lea o le tatou, ioe, fou, ia lelei o lea ua faailoa mai e fou $2.43 le auaunaga a le Western Union ma le Ria Money Transfer o lo o i totonu o le tatou faleoloa lena o le El Rubio's Dinner Market i le aai o Long Beach. Ia, a feagai i ai, lafo sau tupe i Samoa, po o fea lava o lo o i ai o tatou tauaiga, ia o lo o i ai le auaunaga a le Western Union ma le Ria Money Transfer i totonu o le faleoloa o le El Rubio's Dinner Market. Ia, faafetai mo le faailoa mai. Ia, manatu Samoa o lea ua ou taunuu mai i le siui o le tatou faamoemoe. Ioe, o le manatu maualuga, o le faamoemoe atoa lava o nei mea, ia aua ne i faoa o tatou meatotino, aua ne i faoa o tatou laueleele, ma aua le faavaleaina tatou e nisi tagata. E tumau pea, aua ne i seegofie. Mo au lava ia ma lau faalogo e tulai mai tagata ia i luga o le TV, ma ou te le, e pei ona ou fai atu o i ina na ou amata mai ai, o le Hero PP, o lau Vaega Faaupufai, sa galue ai foi i totonu le toeaina o lenei aiga. Atonu e le o fiafia mai le matou aiga ia te au, a o lea ua ou faailoa atu, leaga e eseese uma lava tatou vaai. O lau vaai, ioe, e aua moomia e Samoa se laveai mo tatou i le taimi nei. Manuia tele lau faafofogaaga Samoa i lenei itula afiafi, tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame masani taeao, ia ma faaauauina le tautua, ioe, a le tatou polokalame Siufofoga o le Taeao Fou mo oe Samoa i so o se vaega o lenei lalolagi. Po o fea lava tafa o le lalolagi nei o lo o e faafofoga mai ai le tatou tautua ma le auaunaga, ia o lena, o le igoa o lenei tautua o le Siufofoga o le Taeao Fou mai Samoa, moomia e Samoa se taeao fou mo i tatou i le taimi nei. Manuteleina lau faafofogaaga, pena foi e lalafo tino i moega ma malologa o lenei afiafi, ia alofagia e le Atua oe Samoa salalau solo i lenei lalolagi, tatou toe feiloai saumalama, tatou toe feiloai i le alofa ma le agalelei. Ae mo le taimi nei, ou te faatofa atu Samoa mo oe, ia soifua ia ma ia manuia. Lele. Girl, you say to me goodbye. I'm saying I love you won't change your mind. I need you here by my side, so we could try it one more time. Day and night you're on my mind. Years of memories make me cry. I need you here by my side, so we could try it one more time. And don't say goodbye. Ooh, don't say goodbye. I turn the world back in time, so we could make it through the night. Day and night you're on my mind. Years of memories make me cry. Don't you make me cry, babe. You're here by my side. But we could try it one more time. Don't you never say, oh, don't say goodbye. And don't say goodbye, no. I turn the world back in time. We could try it one more time. Day and night you're on my mind. Years of memories make me cry. I need you here by my side, so we could make it through the night. Girl, you say to me goodbye. Saying I love you won't change your mind. Hey, I need you here by my side. Oh, so we can make it, so we could try it one more time. And don't say goodbye. And don't say goodbye, no. I'll turn the world.